Nuav na, hnub nuav yog moog xau txoj no tseem taab tom noj xu. Leej twg pum no tes ntxuav peb noj xu. Moog naag lug lug moog ib cov ntub taag, taub hau lawv nplws hlo taag lam noj mov le nuav xwb na. Ib tsoom phooj ywg na. Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws na, leej twg pum no ces los koom peb sawv daws noj mov ces na. Peb tuaj nyob lub neej txom txom nyem xwb, nyob rau pem hav khaub hav tsuag xwb, peb lam noj li no xwb. Leej twg pum no los tso ces caum peb sawv daws na los. Noj muab mas faib qhov yaj ywg, txej txoj muaj txej, noj qhov yaj ywg xwb las. Tag kis nyob ne mas peb txawm tau mus ntxoov ntxoov tuaj txhua tim cov nab plawg plawg. Tias qhov yaj ywg kwv tus cag lawm no tuaj xyov tuaj yuav lawm. Mas cov tsis tau nqaij na. Meb cov li meb noj tas no lawm. 30 lub. Ob lub.